Buenas tardes, en este video vamos a mostrar la función de nuestro proyecto y los pasos que seguimos para llegar a tal resultado. Primero teníamos que pensar qué hacer, entre todas las cosas teníamos tres ideas. La primera era un robot cuya función seguía una luz. El segundo fue un aire acondicionado automático, el cual consistía en regular la temperatura en relación al ambiente, y por último, el que escogimos fue el sensor de humo, el cual te enviará un correo cuando la cantidad de humo es excesiva. Tras tener la idea clara, empezamos a planificar las cosas que vamos a hacer, como primero fue elaborar un croquis. Como siguiente paso fue hacer un listado de materiales y la cotización. Luego de tener eso, llegó la parte de la simulación. En nuestro caso fue hecho en Tinkercad. Luego de investigar un poco sobre cómo instalar las cosas, iniciamos a simular. Lo que consiste este proyecto es hacer un sensor de humo en el cual tenga tres LED, a verde, amarillo y rojo. Al estar en el rojo empieza a sonar una alarma y te enviará un correo avisándote que tu casa podría estar en peligro. Con eso dicho, empezamos a programar y a explicar en qué consiste cada cosa. Ocupamos la palabra int para decirle el número de pin analógico u digital en el cual ocuparemos. El void setup se ocupa para establecer las configuraciones iniciales, en este caso lo ocupamos para definir los LED. El void loop se ocupa para realizar tareas repetitivas, en este caso lo ocupamos para prender el LED, además de mandar un mensaje en el serie monitor el cual te dice si es seguro o no. Luego de ver que la simulación en Tinkercad funciona, es hora de pasarlo a físico, pero con la diferencia que cambiaremos la placa por un SP32, ya que la simulación no tenía eso, tendríamos que cambiar el código para adecuarlo a la envía de correos. Procedemos a instalar el Arduino IDE, pasar nuestro código a la placa. Empezamos a instalar la biblioteca del SP32 y el Mail Client mientras investigamos cuáles son las salidas analógicas y digitales de nuestra placa. Además de investigar igual el MK2, ya que los pines no son iguales a los que vimos previamente, entonces luego de tener esto ya entendido, empezaremos a instalar. Para la carcasa de nuestro proyecto ocuparemos una impresora 3D hecha en Tinkercad. El diseño de la cáscara consiste con compartimiento para el SP32 para conectarlo con un cable tipo C. Luego está el del MK2 donde tiene acceso al humo. Además también está el de los LED que tiene dos para cada color, y por último el del buzzer. Para ocupar correctamente el código del Gmail se debe de modificar estas cosas. Lo primero es el Wi-Fi. Luego debe colocar el correo en el cual vas a enviar el Gmail y una contraseña, la cual se consigue al hacer la verificación de 2 pasos. Finalmente, ahora debes colocar el correo del receptor con el mensaje que deseas colocar. Con eso, listo, probamos el circuito. En este momento, como pueden apreciar, está puesto con la red Wi-Fi, con el correo y con el del receptor. Como ven, está cargado el programa y dice que es seguro con un valor de 1530 a 1515. Además de estar prendido el LED verde, ahora generamos el humo y podrán ver cómo los valores incrementan. Al generarse tanto humo cerca del sensor, este dispara sus valores pasando del LED verde al rojo, además de mandar un mensaje que en breve se enviará al correo de advertencia. Después de unos segundos el correo ya estará enviado.